Hola amigos, nagu ikka. Alustame kohe self-promoga. Nagu võibolla mõned siin siis teavad, siis Your Boy AZ on nomineeritud meelelahutus auhindade siis aasta suunamudijaks ja aasta seksikamaks meheks. Materjali on, ainest on, olge mausud, ainest on. Nii et ma jätan teile linki descriptionsse, et kui sa tahad, et ma võidaksin aasta suunamudija tiitli ja siis aasta seksikama mehe tiitli, siis saad minna sinna lingile ja hääletada minu poolt. Või siis sa võid tegelikult Robini ka sinna, nii sa võid enda kandidaatiga. Ärge seda tehke, ma ei pea välja seda. Aga tead, mis on aige tegelikult? Räägi. See, et me põhimõtteliselt need viimased nädalad, ühe nädalaga tuleb meil 100 000 vaatamist täis iga kord. See on liiga hulle. See on väga ebareaalne lihtsalt. Kas teil ole kodus midagi teha, et te lihtsalt mingi 10% mingi Eesti elanikkonnast lihtsalt iganet vaatad seda rajureetet. Aga tuleb vist välja, et neil on sama põnev kui meil, et võibolla isegi veel põnev. Kas meil on põnev? Pigem on põnev. Okei, no tegelikult on. No mõtle nüüd, uus särk jälle kõikidele särgikriitikutele, kes meile kirjutavad on särkid asjad, uus särk. Siuksid nõnad eksisteerivad. Uus nädal ja uus raju reede. Aa, 10 000 laiki see täis ka enam? Sai täis. Nüüd me hakkame siin mõtlema, et mida actually nagu teha ka enne. Ja selles suhtes, et Robin on väike reetur siin, võibolla jätab mu üksi siin mõneks ajaks. Võibolla see on, mis võibolla, suure tõenäosusega on see minu viimane raju reede. Mis me siin... Reetur ühesõnaga. Kas me siin, mis me siin koos hakkame vaatama, et ilmselt jääb see viimaseks. Tahaks teha seda lõpus see, et saik! Ei ole saik. Vaata, mis eelmine kord oli siis? Vikiga tuli jälle mingi uudis meil. Toksik oli väga kuri tüdruk. Alvar oli meil peaosas. Alvar MVP. Vedas ennast välja ilusti. Ühesõnaga. Samas kui on sinu viimane raju reede mõneks ajaks, siis hakkame pihta lihtsalt. Teeme ära. Tavai. Hakkame siis vaatama Rannamaja. Rajureede. Part. Kuus. On kuus? Kuus. On kuus. Peaks olema kuus. Vab see kiiresti aeg liigub. Täna suunduvad suhteinglid Saaremaale. Plaanis on külastada ööklubi Tiiva ning leida sealt tänasele vallalisele singale kaaslane. Aga enne vallalise peale võtmist tehakse üks peatus. No, proosid, mis see kell on 12. Oh my god. See oleme meie Dominikaani. Ei, aga jällegi Viki käekiri tuleb siin kohal välja, et laske tal rahus juua. Alkoholik. Ja pläsku on juba lahti. Saab ainult paremaks minna. Meil on ka samasugune tsükkel nagu neil põhimõttes. No jah. Sükke rahulik. Võibolla on olnud sükke kolme nädalane tsükkel meil. Ma ei luba midagi. Sa ei kinnita elika ümber. Täpselt niimoodi. Kule, 12 alates on sotsiaalselt aksepteeritav. No kuskil on kell ikka 8. Ada ja Viktoriaga liitub veel üks kosjasobitaja. Loomulikult on selleks Seidi, sest Saarema juurtega Piiga juba teab, kuidas kodukandis hunte murda. Oi, tere! Tule anna üks soe kalli. Palun, tõnnistan teid. Tule, tänks. Nagu see vahe lihtsalt, kui Helena astus bussi ja kui Seidi astus bussi. Seidi on ilmselgelt kõrge staatuses seal selles mõttes, et ta tuleks otse maja ette võtma teda peale. Ära spoili, kus Seidi elab. Aga ei, reaast nagu oligi, vaad Seidi tuleb mingi, anna mulle üks kalli ja see Helena mingi kuled, et tõmme nahvina. Varakuni enne, jah. Rajureede bussi järgmine peatus on Tallinna bussijaam, kus juba ootab meie 19-aastane vallaline neid Singa. Singa on pärit Peipsi äärest, väikesest külast nimega Metsaküla. Peipsi mere äärest siis. No tuleme, seda on meri ju. See on Peipsi äärest. Viktoriale täpsustuseks siis hea sõnaga. Aga jällegi ühed ja samad näed. See oli ju Rannamaja selles. See sama, kus ta Viktoria tegis. See sama see pidu, mis oli. Tema oli seal. Ja ta oli minu arust seal. Võtta, sul on ikkagi teral silm, et minu silm absoluutselt ei pane kokku seda, kas see tüdruk on kuskil varem olnud või ei ole. Eks siis sa ei saa tegelikult öelda enda kohti, et sa oled Rannamaja ekspert. Absoluutselt. Aga sa oled sinna teel? Jah, täpselt. Just järgmine hooaeg ma proovin nagu need detailid ikkagi väga eest enda meelde. Aga ühesõnaga see tüdruk on siis Rannamaja teise hooaja 4. episoodi pealt pärit siis. See on ebareaalne. See on vist veits kurv tegelikult. Pigem on. Bussis tüürib jutt suhete peale. Selgub, et Singal on olnud vaid üks tõsisem suhe, mis kestis 3 aastat ning jättis neiu hinge korraliku haava.
Kohe nii korraliku, et siin ka ei teagi, kas edaspidi jagada oma tundeid meesterahvaga või hoopiski naisterahvaga. Kui sa kuskil näed mingisugust nagu üli... Võib ka sellised asju ette tulla, aga loodame siin saate lõpuks, et ikkagi Singa leiab Singa. Ikkagi selle õige endale üles. No, loodame, kas või sellest saatest. Vähemalt on nagu see, et nüüd on vaata, nagu tatsib mõle. See on nagu esmakordne. See on esimene kord Raju Reedus, kus nagu külaline tahab mõle. Just on tõesti just oma šanse ka sellega. No reaalselt, kus sul ei ole eksimus võimalusi. Ja sellest siis ta nimi Singa, kujuta ette, kui palju ta peab mähistama lihtsalt kuskil USA's või Inglismaale kuskil, et ta peab väitma, ta ei ole laul, mu nimi on actually Singa. Ilusad naist, siis nagu ikka... Ja mul on nii palju need ka crushe. No, ma räägin nagu selles mõttes, kui peaks tulema, siis pigem hakkasid lähedased ütlema, et äkki sulle ikka meeldavad keegi teine ka kui ainult poisid. Kuressaares seavad noored end sisse Rüütli spa hotelli, et õhtuseks klubituuriks valmis sättida. Seidi on rame mõrg, ma ei saa aru, miks ta üldse tagasi tuli. Ma ei kannatuna. Ei tahtnud üldse. Surus ennast, ma olen ikkagi saarlane, ma tahan tulla. Spanni näed, annad näppu ja võtab käe. Võtsime ta ühte ja nüüd ta ronis siia tagasi, kurat. No see ei ole reaalne. See ei ole. See ei ole, see on lihtsalt, teeme lihtsalt mingi aja viba. See ei ole üldse reaalne. Kui kokku saavad neli naist, siis teadagi, mis juhtuma hakkab. Ei, klatsimine jääb mõneks teiseks korraks. Algab hoopis moedemonstratsioon pealkirjaga Ma olen täna aplamiisu kui sina. Kui kole, vaheta ära! Täielik tont! Vaheta ära, aga endal on täpselt sama see outfit, mis tal eelmises episoodis oli. Jääga okse nagu. Sellist näkki pole varem näinud ju nagu filmistarde. Rämedalt tahab peole minna, seda on lihtsalt näha. Ta lihtsalt mingi seisab mingi. Kuskid välismaal. Raske on olla ikka celebrity. No, kärab või kära? Käib ka. Okei. Meil kolmel kõigil on veits sarnane stiil. Jah. Väga nais. Eks siis öelge, kui kuskilt midagi välkuma hakkab. Eks me vaatame. Kas tasub või? Me mõlema siin silma peal kõige, mida välku. Vaata, et sul praegu juba ei valgu. OnlyFans välkus küll. OnlyFans väga välkus kõik see siin. Krabi paistab. Krabi! Krabi, jah? Fuck it! Seidi on väga segasest. Mis krabi? Oh my god! What the fuck? Ma ei taha kunagi alla enam minna, kui sa ütled oma kohtades. Krabi! Lady parts on... Krabi. Viktoria. Kui näkkab seda. Oota. Sa oled siiki või? Aada ütles, jah. Aada, seletame selleks sellega. Palun seleta reaalselt. Krabi. Krevett. Krevett! Kas ma... Veel ulem võrdlus. Kus see krevett nüüd tuli? Aga lõpuks siis päeval, kus pole vahetus krabi või krevett, seal selles antud kontekst. Aada on selle peale mingi, mis krevette? Mitsi krabi? Räägime hiitkrevetist või nendest väikestest? Issam, jõu, ma olen siin oma juhtsed ära, noh. Väikestest ma saaks võits aru. Aga hiit? Mine vaheti riidada täna, muidugi. Ei, keri. Ui! Kalameeste jutud selja taga võetakse ette Singa kehakaunistused. Neid neiul juba jagub. Ussist ufodeni, pealaest jalataldadeni ning kõigil on ka tähendus. See on need, kell 11.11 sünnikuupäev. Aga vanem vend õpetas nagu tatina selgeks minu sünnikuupäeva niimoodi, et nagu 5-4 võrdub 1 vaata. Ja see on 05-04-01. Ülitoupa! See on geniaalne! Eks ole! Ligit mul on ufod ka, sul oli ikka ufod. Ufod on mul ka siin. Siit tagan need jalgadel, vaata. Nagu ufo näitab siin selle laeva peale, et... Matching! Tal on suu kinni õmmeldud ja siis ta näitab siia laeva peale, et ta vaikub.
Ma ei tea, mis ma nendest tatakatest arvan nagu. Ei no, selles mõttes, et kui inimene ise rahul, väga tore tee ole, aga ma lihtsalt tekis küsimus, see 5-4 võrdub 1. Mm-hmm. See on basic matemaatika jääle. Aga ta oli väike, aga ma kui ta tegi selle? Ta saab enda väike? Ei, see vend õpetas teda siis, kui ta oli väike. Okei. Selge. siis oli kohti lihtsam ja see tema jaoks tähendab nagu väga palju. Täpselt see, kui mul üks sõbranna oli kunagi always keep on running on ja tatakas siin kohal. Siis ma küsisin talt, et, nagu, et mis on nagu tähendab, et kas see on nagu siis mingi, sõike, noh, mingi deep meaning on ja kindlasti on, et kogu aeg ära ükskõik, kus, mis olukorras oled, nagu mine edasi on ja jookse on. Aga siis ta vastas mulle selle peale, et, nagu, et ai, tead, mulle meeldib vahepeal 5 kiltsa joosta, et noh, selline. See on päris lugu või? See on päris lugu. Päriselt? See on päris lugu. Tea mul teda. Vist mitte. Siis on suus. See on sellega always keep on running. Või sisse. Nagu mina oleksin nagu ufode poolt siia pandud. Ah, see on lahe idee. I love that. Suus oled sa. Inimene sööb elus keskelt läbi ära umbes 7-8 anglikut. See on vale informatsioon. Ei, sina oled vale, sest tahad uskuda. Pikki nüüd bioloog. ja lambist tuli välja vaata mingi hull faktidega. ja siis mulle meeldis see vastus vaata, mis ta Aadale ütles ka, et Aada ütles siis, et see on vale informatsioon, sa oled ise vale informatsioon. Üli argument, nagu sa oled ise vale informatsioon. No see oli see throwback, et kui sa olid 7-aastane, siis mitte läheb öelda. Mitte läheb öelda. Sa oled psühhopat. Aga võtta, kui rauhulikult võtta kõndi! Mängi! Kui mina seda ämbliku näeks, ükskõik kus ma maaks niimoodi. Mul on savi nendest, mis on mingi reegel, et sa tapad ämblik ära, siis ei ole mingi õnne. Ei ole, mis on, jah, midagi sellist tõeldakse, aga nagu... Mul on suha vaja. Võibolla lihtsalt lihtsalt õue tõsta, aga kui teda lihtsalt maha liia, seda pärast koristama hakkate. Aga lihtsalt... Ma ütlema, et päris nii ma ka ei teeks, nagu tema hetkel teeb. Õnneämblik kinni püütud, kell armutult südaööle lähemale tiksunud, seavad neiud sammud ööklubi diiva poole, kus täna peaks toimuma korralik rämmar, sest lavale astub räpiduo Click, Shrik ja Max. No, Max on mu vanas sõber. See Mooris see klitsis praegu. see oli räme klits. No. Click, Shrik. Klitsherik, ei ole. Klitsherik, jah? Click, Shrik, jah. Väga tümmi. Nii et ma arvan, muusikad on nagu head lood. Esialgu on klubi muidugi ka. Vana hea, klubi on tühi, täiesti tühi. Mis vana hea? Alati tühi klubina. Ei ole, kui sa eelmine aasta vaatasid seda, kui nad... See oligi Mairold episood, kui nad Saaremal käisid. Tooli hoopis teine, ma mõtlen, et viimased need... Korona aeg. Ja siis ongi klubi tühjad, meie tšikine ratikoha. Eba, lihtsalt vaadake seda pilti praegu. See on nagu... Laselt tühja võitu, aga pole hullu. Kella 12. Alkopiiranguni aega veel veidi on. Seega tuleb hakata julgust koguma. Kusid kallid paid leiame! Avastame kõik see võid! Ada on klubile diiva ringi peale teinud ning jätnud meelde kõik vähegi kenamad noormehed ning nüüd presenteerib neid singale. Seal on nüüd 18-aastane noorhäda. Siin laua ääres. Ta nagu lege käis kõik vennad läbi. Ma tahtsin, et Ta peaks sellest palka saama reaalselt. Võigi võibolla natuke saab, aga Aada peaks mulle rohkem saama veel. Ja nagu reaalselt tegi nagu väga põhjaliku researchi. Reaalselt, ta uuris välja su vanuse, su nime, kus sa seal seisad, kui sa näed seal nurgas, selle paari puki taga on üks kaks venda. Ta on lege scouti reaalselt. Nagu meil on kõikidel sellist inimest vajana. Singa aga kohe vedu ei võta. Tema loodab, et ehk tuleb paremaid mehe kandidaate või miks mitte naiskandidaate. Lähtu on Ma ei tea, kas teda üldse kotib meie vallalist kedagi leida, kedagi otsida, et iga vallaline, kes talle pakutakse või võimalus on ta põgeneb ära. Singale pakutakse veel mitmeid noormehi, aga neiule ei meeldi ükski. Selline pirtsutamine ajab Viktorial harja punaseks. Ta ei saa enam üldse aru, et mida, keda või kas üldse Singa soovib leida. Kas nagu Viktori ise ei olnud see, kes pirtsutas kogu aeg, kui Aada pakkus talle mingit meest? Oli küll. Ja kui üks inimene vaatas mulle klubis siukse nagu otsa, 180 graadi ja minekut. Singa kadus lihtsalt nagu mingi fiu vaata. Ta lihtsalt nagu see kutt oli nõus tulema meie üles vaata, tegema jooki, juttu rääkima, ta lihtsalt kadus ära. Me olime nagu mingi, et okei, vaata.
siis me nagu läksime teda otsima, võtsime kaamera kaasa, mõtlesime, et vaatame, kus ta on. Võtsime nagu siis uue kuti sihikule, ütlesin, et umis, et aah, et ei, et see on see kuti, vaata. Võtsime selle kuti kaasa, tulime üles, siis ta jälle hakkas midagi seletama ja siis see kuti pani ka plehku, me olime nagu mingi... Äkki ta läks vetsuma, vaatame, istud selline raulikult, pane pidu ja tõmmas üles tegeme. Ma ei saa arva seda, võibolla äkki me peaks tal otsima naist, aga nagu samas tundub, et tal on nagu rohkem naiste pool tõmmest, et nagu tuleb minu juurde mingi... Tule vaata, mingi tõmmamuga tantsu ja hõrduma perselis, ma just olen nagu mingi oh my god, ei, ma, mulle ei meeldi naised nagu, ma olen ikka täiesti kindel oma orientatsioonis on ju. Mulle Viktoria. Ma ei tea, Viki, kas sa oled mingi trofi või ei ole enam? Ootot! Bro! Okei, lähme teha. Ootot! Mulle ei meeldi naised ja värk, aga kas OnlyFansis nagu kogu see content ei olnud tal? Ain naistega ja kõik see, mis ta tegi seal, oli naistega. Oli jah! nagu reaalselt. See, nagu see, mis Andrei just ütles, see on nagu täiesti tõsi, et seal oli sisu, kus ta siis oli oma tiivani peal, kolmest kahe erineva teise naisega ja siis nad seal... Tegid asju. No. Tegid asju erineva. Aga nagu, samas nagu see on fine vaata lihtsalt, nagu, mida sa valetad siis nagu... Aitäh kõikidele, kes tegin neid compilation ja vaata reaalselt on tuli mingi ikka mingi 10 tükki tuli ära, aga kõik saatsid. Nad ikka ütlesid, et see tegi eraldi vaeval, lõikus kokku ja reaalselt. Aga vaata, üks tüüp, meil oli eelmine video, oli mingi 40 mints on ja üks tüüp tegi nagu video, kus oli siis 10 minutit, kuidas me puid panime ja see oli ainult sellest episoodist. Ja kui ütle kette, meil on veel põhimõtteliselt mingi, no põhimõtteliselt 16 episoodi on, kus Viktoria nagu eksisteerime. Ja sa tahtsid panna niimoodi, et oleks... mingi 5-minutiline video, kus me siis kokku toorsab kui ja juba ühes videos, see oli juba 10 minutit nagu straight. Ei, ma tahan meest! Mul ei ole vaja mingit naist. I'm fine nagu. Ma ei tea üldse, keda, mida me vaatame, millist ta tahab, sest mul on lihtsalt tunne, et tal ei ole mitte kellegi vastu praegu huvi ja siis on veits raske. Kas Seidi on natuke nagu loobunud või? Siuke ilme küll ei ole väga nagu entusiastlik. Ta on nagu väga viitse, jah. Ta on siuke, et kõrjad jälle ma pean siin raju reedus olema. Aga Seidi on üldiselt tavaliselt selline veits nagu tagaplaan. Või nagu ta nagu ei ole nii aktiivne selle wingman osaga. Pigem on ikkagi Aada see, kes kärib kogu see. Aga tavaliselt on tema, kui ta kaasas käinud, siuke ikkagi ka kärts ja mürts natuke. Kärts ja mürts. Kui tema ikka midagi ütleb, siis no see on ikkagi pane sinna kullavaramusse juba natuke. Seidile ning Viktoriale on silma jäänud üks lahe lokkidega sell. Noormees võiks Singale meeldida, aga lokkidega selva sindrinahk on liiga palju rannamaja vaadanud ning pähe õppinud kõik tsitaadid, mis Viktoria närvi võiks ajada. Ma tean seda tüüpi. Väga hästi. Tervitsad Alole. Üks Hiiuma tüüp. Jaa, selles mõttes... Siuk reeter ongi käib Saaremaal peale. No tuleb nii välja, jah. Alo kindlasti vaatab sinu pidajat 100%, ma olen täiesti kindel ikka. Alo või? Alo, jah. Tervitust Alo. Vana lihtsalt vaitus. See kräsupea. Kes see teeb nii nagu? Oh my god. Aga kes see ise nii teeb, Viki? Tal roolides, kui sa nüüd minema saad, siit sa plaksutad. Kes see nii teeb? Ongi näe. See on nii lahed, nad on nagu nii tukad. Nad on nii akvaid. Mul on seitse kutki mehed, aga piksin ikka. Ja ikka madalad, ja ikka madalad on see shame. Ja ikka madalad, ikka madalad, ikka madalad. Mul on seitse kutsi veel, püksin ikka madalad. Ja ikka madalad, ja ikka... Need kolm mähkareid siin taga kindlalt 18 ole. Ma juba enne vaatsin, et siin nagu see rahvas kindlasti ei ole 18 siin. Ja nagu üldse see, kuidagi see crowd on väga nagu hype. Räme haip on lihtsalt. Aga raske on 10 inimest seal selles mõttes ka nagu haipid, et oleks seal mass taga, et mass ikkagi liigutab mägesid. Toho! Ja mis edasi plaanis?
sel ajal, kui meie suhteinglid Ada, Seidi ja Viktoria paaniliselt mööda klubi hämaraid nurgataguseid pidi Singale noormest otsivad, on Singa leidnud hoopis endale kena tütarlapse. Ja juba silitataksegi juukseid ning jagatakse õrnusi. Singa väljavalituks osutus nägus tütarlaps nimega Enni Britta. Enni Brittat vaadates võrratu naine, nagu tema võiks enda... No... Jälle, ühed ja samad näevad. Siinkohaldus on ka mina nõusud, et Enni Britta nimi on igalt poolt läbi käinud ja selles mõttes... Ja ta on isegi meie minu videos läbi käinud. Et sellega ma sekundeerin siin. See oli see sama, kui sa oled selle luigega käisid seal kohal. Luig hakkab seal märvlitega. Lägi võtta. Suhteinglid võtavad noore neiu kohe pihtide vahele, et teada saada, mis värk on ja mis... Kohe käitus kinni kenasti ja... Aga sa, Andrei, kas sa arvad, et see... On see skripted või ei ole? Skripted või ei ole või? Ma ei tea mitte midagi. Kurrad! Aga... See on hea küsimus. Aga mis sa arvad? See on hea küsimus. Ma arvan, ainuke viis, kuidas me seda teada saame, on see... Me kirjutame Enni Brittale. Mitte kirjutame, aga helistame talle. Helistame Enni Brittale. Ei julge meie kõne vastu võtta, jah? Ta teab, et midagi toimub juba. Jah. Okei, no... Me teeme uuesti. Me teeme uuesti. Enni Britta praegu meile vasta. Siis proovime varsti uuesti. Või äkki ise helistab tagasi. Neiuga tegu. Nagu seda kõike pealt nagu vaadates nüüd, ma ütlen, et on skriptad. No kui sulle rõhutatakse kogu aeg seda, et sa ise leidsid, sa ise tegid, me ei pidanud mitte midagi tegema, siis see üha enam see kahtlasem tundub. No, ütlen, mul on väga suur kahtlus, et see tõesti on skriptad. Rääd, kahju. Tundub, et kosjasobitajad võivad tänaseks loorberitele puhkama minna. Ilma nende abita on siin ka endale kaaslase leidnud. Nägid seidit või? Leina! Ta oli väga õnnelik lihtsalt. Aga kas see on nüüd okei, et juba järgmises kohates kohesed on meil palju ülakehaga mees ja nagu me ka varasemalt rääkisime, kui särk lendab sellest ära, siis mis pidu on? Väga raju pidu on. Ja nagu kõige aegem see, et see on klubi selle. See on Saaremal, kas see on nagu asjalik klubi? Jaa, ma olen käinud. Väga okei kohta. Väga okei klubiga. Ja kui nagu, ma ei tea, mina küll ei ole vist nagu... Ei, tegelikult olen küll ikka. Tartus on ka ikka särgid lennanud mõnedel inimestel, et... No seal Kuressaare, sest väga palju selles mõttes muid kohti ka pole, on ju kõrval on seal kohes ja mingi pritsumaja. Ma olen, tead, ma olen selles Loksis käinud. Lokaal? Jah, Loks, jah. Läheme Loksi. Läheme Loksi. Aga seal on nii mõnigi meist ikkagi nuga saanud. Usso, mida? Minu mõelest on see väljas. See on nagu natuke juba järgmine veel. Okei. Tunduvad õnnelikud, sära on silmis, mis saakski veel valesti minna. Aga võt saab küll! Nagu välk selges taevast, ei tea, kust pimedast klubinurgast ilmub välja keegi Rainer ning väidab, et Enni Britta on hoopis tema pruut ning et nad koos tulid klubisse. Võtke midagi ette! Milline draama, milline ootamatu pööre, milline segadus! Armu kolmnurk! Selle jälgimine nõuab pehmemat tugitooli ja popkorni. Rainer paneb Enni Britta fakti ette, et kas neiu tuleb temaga ära või nende suhe on läbi. Ta lubanud Ennit sellega hotelli, siis ma olin nagu... Päris korralik ultimaatum siis Ennile, jah? Et alustuseks siis tegelikult paneme ka ta nime õige. Paneme õige, jah, paneme õige nime. Randar on ta nime. Randar Luik on tema nimi, jah. Ootavad, aga helistame Luigele või? Helistame Luigele, küsime, mis teema on. Helistame Luigele, küsime.
No nii. Kuule, tead, me vaatame siin tervitused Hiiumaalt. Me vaatame siin seda rajureide asja ja tead, tekis selline küsimus, et millega sa tegelesid seal? Rõike kontenti, huumorit vaata, Rainer. Rainer, jah. Ei lasnud naisel pidutseda või? Jah, täpselt. Kuidas nii siis? No see on ka selline 50-50 bullshit seal vaata. Mind ju pandi sinna saatesse niimoodi üldse sisse, et mul mingi lepingut nendega ei olnud. Oota, Rainer. Rainer, rahu. Rahunegi maha, palun. Mul on üks küsimus, et meil siin arutelu käigus tekis siis nagu küsimus, et oli see siis skripted või ei olnud ikkagi? No see oli siuke, ma ütlesin 50-50, see luua osa seal vaata, see kõrdi luud, kes seal oli. Naine, Rainer, naine, räägime nagu ilusti, enne. Aga me oleme sinu kanali peal. Te naiste rahvas, tuli sinna lava taha nutma, et see on nii pask saade ja teda mingi kõrdi räigus surutakse seal ja mingi, et nagu enam päev tal on nagu mingi kohustus seal mingi vennaga ära minna vaata. Ja siis Enni pakkus seal välja vaata kõrdi, et jõu, et noh, tulen sinuga ise hotelli, et siis ei pea mingi kõrdi kutiga minema sinna vaata. Ja see oli sellega jumal happy seal ja siis nad hakkasid tegema, et nagu selles mõttes ikkagi see on ju mingi kõrdi 99% bullshit vaata. Et kirjutsedki sinna kuidagi pidi mingisuguse asja sisse vaata, et me Enniga olime tülis küll, aga ma ei öelnud nagu seal kuredi kaameras enam vähem, et panid sinna niimoodi selle, et ma jooksin sinna vaata, et oh kuule, ei lähe kuski. ma rääkisin Enniga ju asjadest nagu oma asjadest lava taga ja ma ei tea, kus nad üldse selle sinna saatesse panid või mis loaga või mis moodi see käis, ma ei kujuta ette. Mina läksin sealt hotelli. Ja siis põhimõtteliselt ma nägin seda saadet, siis ma vaatasin, et ma olen mingi Rainer ja ma... Oota, aga miks sa siis ise, kui sa juba selles mõttes juba seal olid, sa oleks võinud ju tüdrukute hotelli minna? Ei või? See oleks ka content olnud. See oleks content olnud kohe. Ah, et tüdrukutega koos? Jah. Nii kaugele sa ei mõeldist, jah? Nii kaugele ma ei mõeldist. Kuule, aga olgu siis, me saime natuke sise intelli. Ma arvan, see on päris põnev intel, millega edasi minna. Jaa, selles mõttes, et mina ühelegi dokumentil alle kirjutab, nii et... Tavai, ole tubli. Tšau. Aga tead, see info, ma ei teagi nüüd, mis sellega, kuidas nagu reageerida sellele. No nagu ma siis aru sain, tegelikult ütleme nii, et vähemalt pool olen seal ikkagi selles mõttes juhuslik. Et ei ole nagu ette välja mõeldud. Yeah. Ja teine pool justkui oleks nagu selline, mis on nagu pigem võibolla skriptitud. Yeah. Ja ma ei oska öelda, mis tunned mind praegu valdavad. Nagu. Ma olen nagu veits nagu sõike. Ma nüüd ei saa sellest tüdrukust jällegi aru. Et miks sa siis sinna läksid, kui sa pärast ise kahetsid seda selle. See on kaos. No ma ei tea. No, eks selle mõttes vaatajale jääb oma arvamus nii. See on klassik selline reality TV ikkagi. Kõik on selline veits ette taha tehtud ja... Aga Luik vist olevat midagi mahlast seal varsti öelnud, et vaatame edasi. Mingit, kuule, mis kuridi keeles oled endal, sul on mingi naine laps kodus nagu. Ja see Anni on põhimõtteliselt lihtsalt su mingi arvuke vaata või ma ei tea, neil on mingi meel siuke suhe vaata. Nagu miks sa kammid vaata, mine koju lihtsalt, ole hea lapsevanem nagu. Ja nagu seda ma tean, et tal on naine laps vaata. Ta üks ütles sõna, kus ta olla siin keskelega kuuleb. No. Ta peaks kodus mu last kasvatama ja naisest olnud kandma, mitte kuski mingi enni viritaga ringi tõmbama. Ta tahab siis öelda, et inimene, kes siis on oma naisest ja lapsest, või on naisest lahkulend ja neil on ühine laps, siis ta ei tohi enam nagu... Mina sain samamoodi aru, et... Jah. Ta ei tohi nagu enda elu lihtsalt enam üles ehitada. Tundub, et mitte, jah. Et ole kodus, mine kasvatama last. Jah. Ja ole vait. Ära Enniga ole, aga tundub, et meie compilation sai nüüd siin pikenduse. Jah. Raama tuli vahele, see mine on sinu vahendama. Ma ei saa tulla hotelli, võimatuulisse. Üks inimene on piskab, ma pean selle ära vahendama. Aga muidu on nagu, kui selle kõik ei ole... Kui mitu korda ta seda lauset ütles, aga... See oli nii ette kirjutatud, kui üldse ette kirjutatud saab olla, aga... Mul on draama. Mul on draama, ma pean selle ära lähendama. Inimene on pissed off. Mis veel, Võimatu. Oh, Enni võiks meile tagasi. Enni võiks, palun Enni helista meile tagasi. Sõltud saaks valmis olla. Silli ma panen mullu. Okei, vaatas ka vahe. Sõnaga on niimoodi, et
ma arvan, see on story nagu of our everyone's lives, nagu. Kõik oleme sellised. Yeah. Sellest kõigest võib järeldada, et tänaseks ööks on pidu peetud ning aeg hotelli magama minna. Et Singa oli ka väga kurb õhtu lõpuks, kui ta sai teada, et mis need tegelikult põhjused olid ja et näha oli, et on veidi siuke endast väljas, ja, aga ta ei tahtnud midagi väga välja näidata. Mingi hetk ütles ka mulle, et ta tahab nutma hakata, kui ma klubis olin. Et keegi nagu ei, need, keda ta tahab, keegi ei taha teda. Tegelikult mul on raske. No, kahju, et me erinevatele vaatas, et tegelikult tahtis vaata. Et nagu juba leidis ja siis nagu tuli... Ega sa väga ei otsinud ka, Viktor. Ei näinud väga palju vaja just. Ei näinud, jah. Ta tahtis endale juba karvasid mehi leida. No, ta elab Aada tehtud töö peal. Ta võtab kõik selle ja selle efforti võtab kõik endale selle tulemuse. Saru, Aada käib, suur märk, kirjutab üles kõik vajalikud andmed, vanused, nimed, pikkused, kõik, mis vähegi vaja. Mingid muud pikkused ka võib olla. Võib olla, ma ei tea. Mis tuleb Viktoria võtab kredit enda. Me ei, nagu, no sorry, nagu me üritasime täiega, aga no ei tulnud välja. Kõik on mähis vahetavata. Ma nii nautisin seda, et heteronormid tehti katki lõpuks soovetavata rannamajas, aga tegelikult vaikselt. Väga tore kõik, aga ma lihtsalt mõtlen, et mida see bussi juht sellest kõigest arvab? No. Ta istub selle eesaate, lihtsalt mõtlesin, see iba, mis ta peab kuulama, mis ta sõidab esiteks Tallinnast, ma ei tea, Kuressaarde ja siis see pärast ka veel. See vend on antidepressantid, kindlalt antidepressantid, see pole varianti ka mitte. Nii kaugel kohe. Meil on seda nagu... Võtta, keda tahad. Seda vaja, jah, nagu 21. sajand, kõik on kas 1% viid. Ise kus ütled, see ei ole natuke, siis sa natuke oled. Käes on rajuri. Raupäev. Tänan laupäeva. Ta üksi magama, keegi ei tule kaisutama. See oli mina. mina siis kui peakud on, keegi ei tule kaisutama. Tahan kaisu endale kedagi. It's just you. Varahommikul, kui Ada, Seidi ja Viktoria alles magavad, rassib Singa juba spa jõusaalis trenni teha. Ja nagu juures olevalt pildilt näha, pole neiu pilk just kõige rõõmsam. Tundub, et öine seiklus Enni Britaga ei anna endiselt hinges rahu. No milline naine? See on next level raju reed peolt, nagu sa oled otse jõusaali. Wow. Aspekt. See tõesti väärib ühte aplausi. Kahju, et meie vallaline ei leidnud endale kedagi. Aga loodetavasti, et ta sai sellest õppetunni, õppis, et ei tasu vaadata suhtes naisi. Ma arvan, et kui me enniga kunagi kuskil uuesti kohtume, kuskil lõigel ajal õiges kohas, siis äkki sealt võib ka tulla midagi. Kuule, aga mega tore, et sa tulid ja oli fond oli ja täegu tore. Meil oli väga lõbus sinuga. Loodan, et sul meie jõud ka. Loodame, et äkki läheb varsti paremini. Või see kontra. Äkki ise otsida saabki paremini. Aga selge. Tõi siia ja ilusud kodu teed. Jah, teile ka. Mis nad ette võtta Saaremaale nüüd? Ta peab ise kõige koju saama. Olge stupid, jah. Leidke oma kokki. Leidke oma kokki. Jaa, ole tubli. Siis me üritame. Tava, ei, tšau. Ma kõnnin hallil lõpmata teed. Tule tagasi! Kurv lõpp jällegi, väga kurv lõpp, et ei... Kurv lõpp, ma ütleks... Näppude vahel ei jäänud ikka mitte midagi lõpp. Ma ütleks, et... Pask oli täna, pask oli! Luik oleks vend kauem võibolla näidata ja teda seal rohkem rääkimas, võibolla siis oleks veel midagi juurde tundnud, aga... Nagu ma ei tea täna... Aga tegelikult selle, mis tegi selle asja võibolla, kui sa ütlesid paskene, siis see, et Singa ei tunnud sinna ju tegelikult nagu... Tal ei olnud konkreetselt eelistust, mida ta siis lõpuks tahab ja lõpuks ta oli kahe vahel ja lõpuks ta ei saanudki mitte kedagi. Võibolla, kui sa järgmine kord Singa lähed saatesse, siis teen tal selleks, mida või keda sa soovid. Vaadate, rääkida jut
teha . Et kui sul on see juba selge , siis sa saad juba edasi liikuda juba järgmisel tasandil , et hakata neid inimesi otsima , et hetkel nagu siuke jäi jah selliseks lahtiseks , lihtsalt nagu ma ei tea , Seidi ütles kaks sõna täna , Vikile saime kuidagi liiga vähe puid pandud . jah , no jah , oligi , tõesti oli kehv . Scripted , oota , tead mis , helistame , proovime veel korra Enni Britale helistada , äkki Enni ise seletab meile kõike , noh . tundub , et Enni millegi muuga ametis hetkel . teeb OnlyFansi äkki . täiesti reaalne pakkumine , ma arvan , et see võib isegi täiesti tõsi olla . ühesõnaga Enni kardab meid praegu . aga mis me siis nagu selles mõttes , kas me tänases saates ka midagi õppisime ? täna oli , ütleme , et vähem mürgine kui eelmine osa , kindlasti . aga samas ka igavam kui eelmine osa . ma olen nõus , et mis nagu siis need , kes saatesse tulevad , siis mida nad nagu endale selgeks peaksid enne tegema , kui nad saatesse tulevad , Andrei , mis on need alused , millest nagu peaks lähtuma ? ei no vaata , ma ei tea , nagu võib-olla Luik siis ütleski , Luik ütles vaata , et nagu , et ta tuli sinna , et teda surutakse vaata , aga nagu see ongi see nagu , nad tahavad ka , produtsendid tahavad ka content'i vaata mingil määral , onju . no absoluutselt , no muidu nad ju seda ei tee ilmselgelt , et . aga see on nii haige , et nagu kuidas me vaatame Rannamaja Raju reedet ja siis me oleme mis me siit õppisime ? midagi , kui me siit nagu vaatame , midagi võiks nagu kõrva taha jätta , ära nii tee või . Endale. siis kui meie läheme sinna . Endale , et ära nii tee või ma oleks teinud teistmoodi või mis iganes . no lihtsalt oli ebaõnnestumine täna . kahju , et see just nagu täna pidi olema . jaa , viimane Robini episood , ma arvan , me peame siin Robinile suur aplausi äkki tegema , äkki võib-olla , okei , muidugi teeme suure aplausi Robinile . Robin jätab mu üksi siia surema . võib-olla . päikse kätte . oh , niisugune see raske elu on sul . aga ei , aitäh Robinile , et ta siin aitas välja asjadega , viitsis minuga reageerida , kindlasti jälgige teda . siin jällegi . sul on nii lihtne teha . aga jah , kui sul see video meeldis , pane like , pane subscribe , pane bell notification , et sa järgmist Rannamaja siis maha ei magaks , aga seni olge tublid . tšau , baka . tšau , baka . tšau , baka .